Jadi di kota Manado Rabu siang menerjang dan merusak beberapa rumah di Kelurahan Maasing, Kecamatan Tuminting. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut, namun kerugian diperkirakan mencapai puluhan juta rupiah. Atap 5 rumah warga yang ada di lingkungan 2 dan 3 Kelurahan Maasing, Kecamatan Tuminting, Kota Manado, rusak akibat diterjang angin kencang. Paling parah menimpa rumah milik keluarga Raspuddin Aisyah. Seluruh bagian atap rumahnya terangkat, sedangkan 4 rumah warga lainnya mengalami kerusakan sebagian penutup atap terangkat. Menurut warga, peristiwa terjadi tiba-tiba. Angin datang sangat kuat dan berputar-putar di atas rumah mereka. Kejadian tadi sekitar jam 10. Pokoknya semua jam 11, no, tiba-tiba saya PA dek pada duduk-duduk di sini, kurang kaget itu angin itu dari sana kencang, kuat sekali. Riki lepet dulu orang peseng ini tangka semua, baru tiba-tiba yang di birban ini di muka ini mereka tangka semua. Beta sehingga di tiang resepsi itu kalau nyana ya Allah dia terbang ke mana. Terus satu di balanga-balanga tak lempar semua ke siang. Pokoknya kita dikirari pintu tak ada kuat-kuat. Warga kemudian memperbaiki atap rumah yang rusak dan membersihkan puing-puing atap rumah yang terangkat. Tidak ada korban jiwa pada kejadian tersebut, namun kerugian diperkirakan mencapai puluhan juta rupiah. Dari Kota Manado.